اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، وما لم يشاء لم يكن. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، علمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهر، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين وارزقنا فهم النبيين، واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى: نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين، اللهم آمين يا رب العالمين. وبعد. قال: orang-orang yang mencintai Allah itu akan diberinya ujian. Lantas mereka bersabar serta mempunyai semangat dan dorongan untuk melakukan kebaikan-kebaikan dalam keadaan mereka sedang menghadapi cobaan atau ujian. Dan mereka bersabar atas sesuatu yang baru datang kepada mereka daripada Allah Ta'ala. Andai kata bukan kerana kesabaran, nescaya kamu tidak akan melihat aku di sisimu sebagai seorang yang menjaring burung dari suatu malam ke malam yang lain. Kedua-dua mataku terbuka dan kedua-dua kakiku bebas tanpa ikatan. Pada siang hari mataku tertutup dan kedua-dua kakiku terbelenggu dalam suatu perangkap. Semuanya itu aku lakukan adalah demi kebaikan kamu semua, sementara kamu tidak mengetahuinya, andainya tidak diredai oleh Allah. Semuanya itu adalah kerana taat kepada Allah. Jika tidak, apakah ada orang yang berakal yang melakukan ikatan di negeri ini dan bergaul dengan penduduknya, sedangkan di kalangan mereka telah merebak sifat riya, munafik, kezaliman serta banyaknya harta syubhat dan haram. Begitu ramai orang yang mengingkari nikmat-nikmat Allah dan menggunakan nikmat itu untuk melakukan perbuatan maksiat dan kezaliman. Malahan ramai pula orang yang lemah di rumahnya dan menjadi orang yang bertakwa di kedainya. Ada pula orang-orang yang etis dalam minumannya, mengaku seorang yang jujur dalam jabatannya. Seandainya bukan kerana adanya hikmah, yakni kebijaksanaan, nescaya akan aku utarakan kepadamu mengenai apa yang ada di rumahmu. Tetapi aku mempunyai beberapa dasar yang memerlukan bangunan dan beberapa orang anak yang memerlukan pendidikan. Seandainya aku membukakan sebahagian daripada rahsia yang ada pada aku, maka ia akan menyebabkan berlakunya perpisahan antara aku dengan kamu semua. Aku amat memerlukan dalam menghadapi semuanya ini, sedangkan aku berada di dalamnya kekuatan para nabi dan rasul. Aku memerlukan kesabaran yang dimiliki oleh orang yang terdahulu, semenjak Nabi Adam hinggalah masa kini. Aku memerlukan kekuatan Tuhan.
Ya Allah, aku berharap kepada perlindungan-Mu, pertolongan-Mu dan redha-Mu. Wahai hamba, kamu bukan diciptakan untuk kekal dan bersenang lenang serta bergembira ria di permukaan bumi. Maka ubahlah apa-apa yang dibenci oleh Allah yang ada pada dirimu menjadi keredaannya. Engkau telah menerima perintah untuk taat kepada Allah dengan ucapan La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Maksudnya tiada Tuhan yang berhak untuk disembah melainkan Allah. Muhammad adalah pesuruh Allah. Bagaimanapun ucapan ini belum memberi erti apa-apa bagimu sebelum kamu melengkapinya dengan hal-hal lain. Iman adalah ucapan dan tindakan yang tidak akan diterima dan tidak bermanfaat bagimu jika engkau gandingkan ia dengan kemaksiatan, kesalahan dan menentang Allah Subhanahu wa taala. Malahan kamu sentiasa melakukan hal seperti itu, meninggalkan salat, puasa, tidak membayar zakat dan meninggalkan amal kebajikan. Jika demikian, manakah manfaat syahadatain atau pengakuan yang sudah engkau ikrarkan itu? Apabila kamu sudah mengucapkan la ilaha illallah, bermakna kamu telah mengaku. Ditanyakan lagi, wahai orang yang mengucap, apakah kamu mempunyai bukti? Kalau ada, apakah buktinya? Bukti pengakuan itu ialah mematuhi segala perintah dan menjauhi segala larangan. Sabar terhadap ujian dan pasrah terhadap ketentuan atau takdir Allah. Inilah bukti pengakuan itu. Namun, apabila semua ini engkau lakukan, ia juga tidak akan diterima kecuali dengan keikhlasan semata-mata kerana Allah. Tidak diterima suatu ucapan tanpa amal, dan tidak diterima amal tanpa keikhlasan dan sesuai dengan sunnah Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita sambung lagi muzakarah kita, pengajian kita merujuk kepada majlis yang kedua. Majlis yang kedua kita sinopsiskan sudah, iaitu Maulana Musannif Mursyid kita Maulana Abdul Qadir Jailani rahimahullah ta'ala mau mengajar kita bagaimana untuk melalui kehidupan kita dan mencapai ubudiyah yang sempurna. Ya kan? Bagaimana melalui kehidupan kita dan mencapai ubudiyah yang sempurna. Nah, jadi itu adalah faktanya. Jadi bagaimana melalui kehidupan, nah itu yang paling panjang kan. Kehidupan, ada orang kehidupannya sampai 50 tahun, 60 tahun, 70 tahun. Nah, ada orang yang kehidupannya 18 tahun, ada orang yang kehidupannya jadi macam-macam kehidupan. Masa kehidupan terkait dengan masa, gitu kan. Nah, kita sama ada kita berfikir ataupun tidak, kita mau menjadikan kehidupan kita itu ataupun mau supaya kehidupan kita itu sempurna ubudiyahnya dengan Allah SWT, atau dalam kehidupan itu, nah atau sepanjang kehidupan kita itu, nah kita mempunyai ataupun mengalami ubudiyah yang sempurna dengan Allah SWT. Nah, ubudiyah itu kita sudah jelaskan pada dasar kita, yaitu kehambaan yang sempurna. Itu kan? Okey. Jadi Maulana Musannif mau mengajar kita tentang itu. Nah, malam ini kita berjumpa dengan sesuatu yang ada dua gambaran. Pada dasarnya ada dua gambaran ya, nanti kita cerita sampai di situ. Lihat dulu paragraf yang kita baca tadi. Kata musannif, orang-orang yang mencintai Allah itu akan diberinya ujian.
Nah, ini kita belajar daripada kitab Futhul Ghaib juga. Dan kita sedang mempelajarinya. Ya kan? Allah Subhanahu wa taala akan memberikan ujian kepada orang-orang yang mencintainya. Nah, ujian ada berapa bentuk ya? Ujian ada 2 jenis. Nah, jenis dulu, kemudian baru bentuk. Ada 2 jenis ujian. Satu jenis yang kita namakan sebagai salah ayatnya. Mau susun ayat itu. Ujian ada 3 jenis. Nah, itu yang kita namakan dia sebagai musibah, malapetaka, atau bala bencana. Ada 3. Kemudian menghasilkan 2 keadaan. Itu. Kemudian menghasilkan 2 keadaan. Satu, kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, dan yang kedua, kita menjadi sesat. Nah, itu keadaannya, itu bentuknya. Yang kita belajar daripada kitab Futhul Ghaib. Nah, yang penting kita perlu sedar bahawa seperti mana kita belajar sudah bahawa hidup itu sendiri merupakan ujian. Nah, kita belajar sudah itu. Kehidupan itu sendiri merupakan ujian. Nah, apa bezanya dengan ujian dalam kita sekolah dan sebagainya? Nah, sekolah itu musim. Kalau ujian di sekolah itu musim. Ujian semester, nah setiap semester ujian bulanan gitu kan. Adapun ujian dalam kehidupan ini berlaku sentiasa berlaku. Nah, apapun keadaan kita, pada hakikatnya kita sedang berada di dalam ujian Allah Subhanahu wa taala. Nah, selanjutnya apa tujuan ujian itu? Nah, kita rujuk sudah di dalam kitab Futhul Ghaib. Ya kan? Sekurang-kurangnya ada 3 tujuan. Nah, itu sekurang-kurangnya. Ada tujuan untuk apa? Kuat sikit tahu. Be a hero, jadi hero bah kau. Apa? Ustaz Asri mai, ahlan wa sahlan. Ada tujuan untuk menghukum. Satu, okey? Ada tujuan untuk menaikkan taraf. Yang kedua, okey? Yang ketiga untuk membersihkan kita. Ada lagi? Ada lagi, bah. Semua 4 dinyatakan di sana. Tapi itu bilang sekurang-kurangnya 3. Nah, memadai sudah itu. Okey? Ada kalanya tujuan ujian Allah Subhanahu wa taala itu untuk menghukum kita. Nah, kerana kita berdosa begitu, berdosa begini, pada waktu-waktu tertentu kita melakukan dosa itu, dosa ini, kesalahan itu, kesalahan ini. Nah, Allah Subhanahu wa taala menghukum kita. Satu. Yang kedua, untuk mengangkat atau meningkatkan taraf kita. Nah, taraf itu yang kita bilang maqamat, yang kita sebut sebagai maqam. Nah, supaya kita berada di satu maqam, satu posisi perkembangan rohaniah kita. Nah, yang ketiganya apa tadi? Membersihkan kita daripada kotoran-kotoran syirik, kotoran-kotoran nifak, dan kotoran-kotoran fasik terhadap Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu tujuan ujian. Okey, jadi kita faham dari satu sudut yang ringkas bahawa hidup itu sendiri adalah ujian. Dan ujian itu ada beberapa bentuk, ada beberapa keadaan yang namanya musibah, yang namanya bala bencana, yang namanya malapetaka. Dan keadaan ujian itu mencetuskan, menghasilkan 2 jenis atau 2 keadaan. Satu, mengembalikan ataupun membaikkan hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala.
Dan satu lagi, memutuskan ataupun merosakkan hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, Walid malas mau bangun tulis sudah ya. Tapi dia punya strukturnya kamu orang nampak di sana. Okey? Bolehkah? Okay. Sakit paha mau bangun duduk. Doa sudah. Okey, lantas katanya. Lantas mereka bersabar. Nah, orang mencintai Allah, dia melalui ujian itu dengan sabar. Kan? Bahkan kita belajar dalam kitab Futhul Ghaib, sabar itu adalah kunci kepada hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Kunci hubungannya, kunci hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Sama manusia dengan manusia juga, Pak. Kunci hubungan manusia dengan manusia itu apa? I love you. Nah, itu bah kuncinya. Kau percaya kami sih? Macam kau cakap-cakap dengan perempuan itu, bah. Bila kau bilang I love you saja, nah, sangkut sudah bah kau. Dia pun sangkut sudah. Nah, itu kuncinya. Betul kah? Nah, maka sebab itu bilang kamu orang jangan. Sekali kau bilang I love you pada seorang perempuan, nah, kau bertanggungjawab. Nah, sebab itu jangan. Fahamkah? Faham ke Jul? Nah, maka si Jetun anak Pak Meon itu kau jangan sia-siakan, Jul. Okey. Lantas mereka bersabar serta mempunyai semangat dan dorongan. Bilang sudah itu kan? Semangat dan dorongan itu motivasi. Semangat dan dorongan itu, istilah mudah kita adalah motivasi. Motivasi. Apa motivasinya? Motivasinya Al-Quran dan Sunnah Nabi SAW. Nah, itu motivasinya. Yang menjadi motivasi untuk kita melakukan kebaikan-kebaikan adalah Al-Quran dan Sunnah Nabi SAW. Sebagian ulama bilang harus motivasi-motivasi lain. Harus. Contohnya, kita datang mengaji di surau ini kerana ada awek-awek comel di surau ini. Nah, awek comel itu menjadi motivasi. Harus bilang ulama di peringkat awam. Fahamkah? Sama saja, Pak. Kita pergi belajar di sekian-sekian tempat kerana mengurat anak gurunya misalnya. Nah, harus bilang para ulama bagi orang awam. Nah, begitu. Fahamkah Bang Kil? Susah sikit nak mengurat. Okey. Nah, bilang motivasi. Itu bilang motivasi. Nah, apapun motivasi, ya, apapun motivasi yang mendorong kita untuk melakukan kebaikan-kebaikan, nah, itu hukumnya harus. Nah, kecuali bagi orang-orang yang alim. Nah, orang alim, motivasi selain daripada Allah Subhanahu wa taala dan Rasul, para ulama bilang haram. Ya kan? Nah, jadi dia pergi mengajar kerana orang kasih dia duit. Nah, hukumnya haram sudah. Faham tak? Nah, walaupun ada khilaf, ada perbincangannya di sana. Faham tak? Ada perbincangan lain di sana, tetapi dasar hukumnya adalah haram. Jelas? Macam itu. Jelas ke Bang Daniel? Jadi jangan duk pergi mengajak sebab nak duit. Orang nak bagi duit cerita lain. Faham tak tu? Macam tu cara dia. Jadi orang bagi duit kita pergi, orang tak bagi duit kita pun tak pergi. Misalnya kan. Jadi kebergantungan kita dengan imbuhan itu tadi, sisi ulama-ulama, khususnya ulama-ulama tasawuf adalah haram. Jelas ke? Nah, apalagi atas sifat menyampaikan risalah agama. Itu maksudnya, itu jelas tu. Okey. Tapi walau bagaimanapun ada pertimbangan lain. Karena haram di situ bukan haram qat'i, bukan haram secara fiqh, bukan. Haram itu berdasarkan kepada pertimbangan. Nah, kan? Nah, pertimbangannya nak pergi ngapa aku duit minyak pun tak ada. Daripada tak pergi duit minyak pun nak pergi jannah misalnya. Mungkin begitu. Tapi kalau kita ada minyak, faham tak?
Okey, konsep tu. Jadi sebab itu kita sebut tentang apa? Tentang semangat dan dorongan, atau yang kita sebutkan sebagai motivasi itu tadi. Nah, harus pada orang awam, walaupun selain daripada Allah Subhanahu wa taala, tetapi haram kepada orang yang alim bermotivasikan selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Jelaskah? Okey. Jadi katanya lantas mereka ai orang-orang yang mencintai Allah bersabar serta mempunyai semangat dan dorongan untuk melakukan kebaikan-kebaikan, terus bersemangat dia. Walaupun susah, walaupun payah, begitu begini, terhimpit itu, terhimpit ini, kan? Terus dia melakukan kebaikan-kebaikan dalam keadaan mereka sedang menghadapi cobaan dan ujian itu. Dalam arti kata yang lain, ujian yang dia lalui, yang namanya malapetaka, yang namanya bala bencana, yang namanya musibah, tidak menggugat kebaikan-kebaikan yang mereka mahu lakukan. Nah itu. Ini bukan putus cinta saja, sembahyang pun tidak mau sudah. Putus cinta saja. Cinta pun cinta monyet saja. Kan misalnya, begitu. Okey. Dan mereka bersabar atas sesuatu yang baru datang. Dan mereka bersabar atas sesuatu yang baru datang. Nah, apa sesuatu yang baru datang? Nah, ujian demi ujian. Nah, kan? Kadang-kadang satu ujian mencetuskan ujian yang lain. Itu kan? Satu ujian mencetuskan ujian yang lain. Nah, mungkin begitu kadang-kadang. Melayu bilang dalam bahasa orang kita Melayu di sini, sudah jatuh ditimpa tangga. Jatuh dia, tangga timpa di atas dia lagi. Nah, jatuh sudah sakit, tangga hempap dia lagi sakit, 2 kali sakit. Nah, itu contohnya. Faham tak? Nah. Faham tak, Fas? Boleh faham tak? Nah, contohnya Bashir Ahmad lari dia pulang ke Bangladesh. Nah, itu satu ujian sudah. Kan? Lagi apa? Meninggalkan anak saja pada kau, Pak. Kau yang kena kerja. Nah, lagi ujian. Dan mungkin lagi, dan mungkin lagi, dan mungkin lagi. Begitu kan? Nah, itu maksudnya sesuatu yang baru datang. Jadi tidak pernah habis, Pak, itu Jul. Faham tak? Tidak akan habis. Akan berlaku, dan akan berlaku, dan akan berlaku, dan akan berlaku. Bahkan, bilang para ulama, ujian ini tidak pernah habis. Yang akan berlaku, penghujungnya, kemuncaknya adalah perasaanmu tenang, tenteram dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu ketika mana? Itu ketika kau sudah sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Okey. Kata musannif, andai kata bukan kerana kesabaran. Nah, di sini yang boleh bilang tadi ada 2 wajah pencerahan. Satu, musannif Maulana Mursyid Abdul Qadir Jailani rahimahullah ta'ala mau menyatakan kepada muridnya ketika dia mengajar tentang kenapa dia berada di depan mereka dan kenapa mereka berada di depannya. Faham tak? Nah, satu wajah. Wajah yang lain, anggap saja kita berada di keadaan ini. Nah, sebelum boleh baca dan perjelaskan apa yang kita sebutkan tadi. Nah, itu 2 keadaan. Perhatikan 2 keadaan ya. Satu keadaan, Maulana Mursyid Abdul Qadir Jailani rahimahullah ta'ala mau menyatakan keadaan dia berada di depan muridnya dan keadaan murid berada di depannya. Nah, itu satu keadaan. Atau satu versi pandangan. Manakala satu pandangan lagi, anggap saja kita yang sedang berada di keadaan ini. Faham kah? Nah, okey, kita perhatikan. Kata musannif, andai kata bukan kerana kesabaran, nescaya kamu tidak akan melihat aku di sisimu. Nah, itu seperti dia bercakap dengan muridnya. Itu kan? Keadaan dia, Maulana Mursyid bercakap dengan muridnya. Nah, sama saja kalau keadaan itu dibawa kepada kita. Andai kata bukan kerana kesabaran, nah, nescaya kita sekalian tidak akan berada di sini. Betul kah?
Andai kata bukan kerana kesabaran, nah Walid pun tidak akan berada di depan kamu orang, bah. Faham tak? Betapa Walid berada di depan kamu orang? Lebih baik malam ini Walid pergi karaoke, bah. Buka sudah karaoke? Buka kah? Buka sudah? Buka sudah karaoke, bah. Walid nyanyi, bah. Aku tidak mau nyanyi lagu 60-an, aku mau nyanyi lagu rap. Pop-pop, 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 pop-pop bunyinya macam tu. Apa kamu lihat tua sudah Walid ke lagu 60-an? Buat apa aku 60-an? Faham tak? Nah, pandangan ya. Andai kata bukan kerana kesabaran, nescaya kamu tidak akan melihat aku di sisimu. Nah, nescaya kamu orang tidak akan melihat Walid di sini, bang. Bahkan berjumpa Walid pun tidak. Kenapa? Nah, Walid berada di keadaan-keadaan lain. Nah, mungkin tengah wheelie motor, bang. Di Spang Circuit. Bukan motor Spang kan? Spang tu main kereta. Motor main juga lah. Spang Circuit. Litar Spang. Nah, mungkin di situ, bang. Macam Manjung mau jadi joki. Nah, Walid jadi joki dulu daripada dia. Right? Andai kata bukan kerana kesabaran, nescaya kamu tidak akan melihat aku di sini. Lalu aku di mana? Nah, mungkin di Switzerland kah, New Zealand kah, Holland kah, Thailand kah? Nah, mungkin di mana-mana saja kan? Sedang apa? Sedang berpoya-poya. Mungkin begitu kan? Nah, itu agak ekstrim, bah. Nah, mungkin Walid tidak berada dengan kamu orang seperti ini. Walid ada di sungai, bah, memancing saja kerjaku. Nah, mungkin begitu kan? Atau apa saja. Nah, kerana kesabaran, nescaya kamu tidak akan melihat aku berada di sini. Justru kerana aku bersabar, nah kalian melihat aku berada di sisi kalian. Nah, begitu, bah. Mengajar terus, sabar terus, membebel terus, bising-bising terus, nasihat terus. Nah, kau bernanah telinga ke? Kau bernanah otak ke? Itu kau punya pasal, bah. Betul kan? Nah, Walid cakap terus, nasihat terus, bising terus, bebel terus. Nah, sampai akhirnya kau pun benci, Basilah. Nah, terpulang, bah, kalau kamu orang mau benci. Ramai lagi yang sayang padaku, bah. Okey. Nah, katanya sebagai seorang yang menjaring burung, katanya. Sebagai seorang yang menjaring burung. Nah, burung tidak bilang jaring, tapi terjemahannya di sini bilang jaring, menjebak burung. Nah, sebagai seorang yang menjebak burung, tai burung bah ceritanya di sini. Nah, pernah kamu orang mengkaji kah macam mana perangai tai burung? Bukan tai burung, bukan burung berak itu. Tai burung yang kami maksudkan adalah orang yang gila, gila tangkap burung, gila menjebak burung, tahu tak? Adakah di Sabah? Ada, apa di mana-mana pun ada. Tahu tak? Tidak tahu. Nah, kau perempuan itulah, perempuan itu tidak tahu ini, tidak ambil tahu, bah. Nanti datang suamimu bilang, aku mau pergi jebak burung. Apa? Rumah janda. Kau sangka buruk dia mau menjebak burung. Tahu tak? Nah, ada satu pekerjaan, ada satu hal bagi orang lelaki ini suka menjebak burung. Jadi kita belajar sikit tentang sifat orang yang menjebak burung. Nah, Walid pernah diceritakan orang yang jebak burung ini, dia akan duduk di satu tempat, diam, tidak bergerak. Nafas pun dia kontrol, bah. Bernafas itu supaya tidak berbunyi. Kalau dia bernafas bunyi dia akan tutup supaya tidak berbunyi. Nah, kadang-kadang orang itu ada datang ke sini, bah, tahan burung itu, jebak burung itu kan. Boleh lihat saja perangai dia orang. Kita pun tidak tahu, bah, rupanya dia orang sedang menjebak burung. Tahu tak? Nah, Walid pernah nampak saja dari jauh orang itu. Nah, Walid takut dia orang mengurat datang kacau kamu orang ke di belakang. Rupanya tidak, bah. Dia orang sedang menjebak burung. Diam saja duduk berjam-jam. Itu perangainya. Nah, pernah diceritakan sampai dia duduk di atas ular. Dia duduk di atas ular. Kami bilang ular kapak. Tahu ular kapak?
Ular itu kalau kau kena patuk, mungkin kau sempat sampai hospital. Mungkin kau mati, begitu saja. Kalau tidak sempat sampai hospital. Bisa. Nah, dia duduk di atas ular kapak, dia tidak sedar sampai ular kapak itu mati. Tahu tak? Pusing sampai ular kapak itu mati. Tahu tak? Nah, bila dia bangun daripada duduknya di situ, dia lihat ular kapak mati sudah. Dia bilang, siapa datang pukul ular kapak ni? Padahal dia yang duduk di atas ular kapak itu sampai mati. Tahu tak? Nah, itu taik burung punya sifat. Nah, jika tidak percaya, kau perhatikan saja orang yang tahan burung. Kan? Jadi sebab itu dia bilang di sini sebagai seorang yang menjaring menjebak burung. Nah, dia menyatakan sifatnya itu. Dari suatu malam ke malam yang lain. Nah, ini mungkin lebih ekstrim lagi, Pak. Dan dia boleh pergi ke satu tempat. Nah, Walid ada kawan seorang di Taman Badan Baru itu, di Sungai Lalang. Menjebak burungnya di Johor. Di Felda apa itu, lupa sudah. Menjebak burungnya di Pahang. Nah, begitu buat dia orang. Jauh-jauh saja pergi. Kan? Dan pergi berhari-hari. Kadang-kadang mau pergi 2 malam jadi sampai 1 minggu. Nah, begitu. Isteri di rumah mau makan pun tiada duit. Sampai begitu. Okey. Kuna katanya, dari suatu malam ke malam yang lain, kedua-dua mataku terbuka dan kedua-dua kakiku bebas tanpa ikatan. Dia mau cerita apa? Dia mau, aku buka mata luas-luas untuk kamu. Mungkin dia bercakap dengan muridnya, kan? Dan kedua-dua kakiku bebas tanpa ikatan. Sedangkan aku berjalan ke situ, ke sini, ke situ, ke sini adalah untuk kamu. Nah, itu versi dia bercakap dengan muridnya. Faham tak? Nah, kalau kedudukan ini Walid, nah sama saja Walid dengan kamu orang. Apapun yang Walid buat adalah untuk kamu orang. Sama kah? Keadaan itu kan, untuk kamu orang belajar, untuk kamu orang, untuk orang lain yang mau datang belajar dan sebagainya, kami buat itu. Jadi seolah-olah Walid pun seperti penjebak burung tadi juga, mengikat kaki, sifatnya duduk diam-diam di situ tanpa bergerak dengan hal-hal yang lain. Nah, padahal Walid banyak lagi hal-hal yang lain. Faham, Jul? Nah, aku tinggalkan semua untuk membina tempat ini. Untuk kamu orang datang belajar. Nanti kamu orang boleh mengajar pula orang lain. Orang lain pula datang belajar. Nah, begitu. Fahamkah? Pada siang hari mataku tertutup dan kedua-dua kakiku terbelenggu dalam suatu perangkap. Nah, ini majas keseluruhannya. Pada siang hari katanya mataku tertutup. Maksudnya tidak memandang ke lain. Tidak memandang ke lain, tidak memandang ke pasar, tidak memandang ke tempat-tempat yang tidak memandang ke pasar, tidak memandang ke tempat-tempat yang lara dan sebagainya. Nah, kita pun serupa kan? Kamu orang pun serupa keadaan. Walid bilang sudah 2 wajah tadi. Kamu orang pun siang pandang kitab saja. Kitab masuk dapur. Kalau orang perempuan pandang kitab masuk dapur. Pandang kitab masuk dapur. Begitu kan? Betul ke, Fad? Tadi kau pandang apa, Fad? Kami belum buat spot check lagi, Pak. Kita kena buat spot check, Pak Cik Jafar. Kita takut buka-buka lokal tengok Shah Rukh Khan. Pakai spenda saja gambarnya. Kita takut yang itu, Pak. Aku sangat takut itu, Pak, anak-anakku. Jangan main. Lelaki pun serupa juga. Kita kena buat spot check juga ni. Takut buka-buka bilik bangkil, tarik-tarik tirai dia tengok-tengok. Jual bateri kereta. Pakai bikini saja. Iklan jual bateri kereta. Jadi kita takut itu. Okey. Jadi majas ini pada siang hari mataku tertutup. Nah, daripada memandang apapun yang tidak memberi manfaat kepada kalian. Maksudnya begitu. Nah, kalau syekh, mursyid kita, dia bercakap dengan muridnya pun sama saja. Siang hari, aku tutup mataku daripada memandang apapun, melainkan sesuatu yang memberi manfaat kepada muridnya. Nah, sama saja Walid dengan kamu orang pun. Siang hari. Nah, Walid kalau ikut siang hari boleh ke mana-mana saja, Pak. Sana, sini, berpoya, sana, berpoya, sini, pulang letih sudah, tidur malam. Nah, aku tidak lakukan itu.
Sama-sama saja dengan kau Jul, plaster dinding. Sama-sama dengan Pak Haji Japar, dengan Pak Haji Syekh, korek lubang jamban. Di mana kau mau cari seorang guru macam itu? Adakah? Nah, biar tiada, Pak. Walid seorang saja. Biar tiada. Nah, Walid menginspirasikan Syekhul Hadis Walid. Cerita sudah dengan kamu orang. Nah, jam 3 pagi orang semua tidur, dia bangun cuci bilik air student. Nah, kamu orang tidur, nanti Walid cuci bilik air kamu orang, ya. Okey. Pada siang hari mataku tertutup dan kedua-dua kakiku terbelenggu. Nah, terbelenggu itu terikat. Terbelenggu ay terikat dalam suatu perangkap. Nah, seolah-olahnya dalam suatu perangkap. Kan? Jadi Jul, kau pun tidak teringin kah mau pergi simat? Teringin juga kan? Tapi kau terperangkap sudah. Kaki kau ikat sudah. Pagi datang sini. Kalau malas datang tengok tidak apa, pulang terus. Itu kan Jul kan? Nah, kalau datang tengok tiada siapa bos, semua orang tidak, pulang terus. Nah, kalau rajin datang sendiri-sendiri, proses itu kan Jul kan? Nah, begitu Pak, terperangkap saja. Nah, dulu masa ada komik, boleh tahu Pak berapa kali dia pergi simat, dengan siapa dia pergi simat, rajin saja dia ronda-ronda sana sini. Paham tak? Nah, ukuran yang kita sebutkan tadi, andai kata jika bukan kerana kesabaran, nah itu yang terjadi. Jelas tak? Nah, kamu orang pun berada di keadaan kesabaran itu juga. Sabar juga, Pak. Bergetar saja hati. Mau keluar pergi jalan sana sini. Syukur Alhamdulillah, Pak. Covid. Kan, PKP. Semua itu kan. Nah, kita berada dalam ini saja. Itu kerana kita takut mati, betul kan? Nah, kalau kita tidak takut mati, kita lompat juga. Takut mati, takut kena saman, dan sebagainya. Contoh, kita sebutkan. Okey. Semuanya itu katanya. Semuanya itu aku lakukan adalah demi kebaikan kamu semua. Kata Syekh kepada muridnya, satu wajah. Dan kita berkata pada diri kita sendiri, satu wajah yang lain. Jadi sama saja. Semuanya itu aku lakukan adalah demi kebaikan kamu semua, wahai anak-anak. Tidak ada kepentingan apapun. Nah, kami, Pak Haji Japar, Pak Haji Syekh, Pak Haji Napia, datang pula Ustaz Asri sekarang jadi keluarga kita. Abang Jan datang jadi keluarga kita. Nah, kami berkorban apa saja yang kami mampu, Pak, untuk kamu orang. Begitu, Pak. Faham tak? Nah, jadi kalau kamu orang tidak mau belajar betul-betul, kita tidak tahu mau cakap apa lagi. Jelas kah? Nah, sedikit nasihat di situ. Okey, katanya semua itu aku lakukan adalah demi kebaikan kamu semua. Nah, kalau Walid, demi kebaikan kamu orang semua. Demi kebaikan anak isteri Walid. Demi kebaikan orang lain yang boleh menumpang manfaat daripada keilmuan yang kita ada. Nah, begitu kan? Boleh menumpang manfaat daripada pondok yang kita ada. Nah, itu. Sementara kamu tidak mengetahuinya. Sedangkan mungkin kamu tidak mengetahuinya. Mengetahuinya ay memahaminya. Nah, yang namanya murid, yang namanya anak-anak mungkin tidak faham. Ya, Walid tidak nafikan ini. Ramai yang tidak faham. Ada adik-beradik Walid sendiri pun tidak faham. Dan mereka tidak faham. Nah, kau beli tanah begitu, begini, kau buat begitu, kau buat begini, kau wakaf begitu, nanti anak-anak kau mau duduk di mana bilangnya. Nah, itu menunjukkan mereka tidak faham kan? Faham tak? Bilang anak-anak kau mau duduk di mana? Kau beli tanah, kau wakaf, kau buat pondok, orang boleh begini. Orang yang akan duduk, anak-anak kau mau duduk di mana? Anak-anak aku 20 orang lebih, mau duduk di mana? Nah, itu tanyanya. Boleh jawab apa? Allah tidak tahukah aku mempunyai anak lebih daripada 20? Allah tidak tahukah bahawa rezeki anak-anak aku itu bagaimana? Nah, aku buat untukku di akhirat kelak. Faham tak? Walid lakukan ini, bina ini, dan sahabat-sahabat yang lain datang bekerja sama bina ini adalah untuk urusan kami di hari akhirat kelak. Kami memikir akhirat. Itu kan? Faham tak? Nah, itu. Nah, nanti anak-anak, isteri-isteri, pandai-pandai dia apa? Mungkin dia menikah lain. Nah, datang suaminya,
sultan mana. Nah, dia menikah dengan sultan misalnya. Kan? Takkan dia mau duduk tempat macam ini. Tempat ini tempat orang miskin macam kami saja, macam Walid saja. Nah, begitu kan? Nah, anak-anak, duduk apa? Kenapa? Apa masalah? Duduk berserta dengan orang-orang soleh di sini, apa masalah? Nah, begitu kan? Nah, kamu orang pun mau duduk di sini, duduk apa? Berserta dengan orang-orang yang soleh, apa masalah? Faham tak? Nah, itu cara berfikir Walid. Siapa yang boleh faham begitu? Kamu orang pun belum tentu faham. Ada satu grup daripada Universiti Kebangsaan Malaysia. Orang survey, buat survey. Nah, Walid di antara responden. Siapa yang tunjuk, Walid pun tidak tahu. Jadi, bertanya pendapatan lah, begitu, beginilah, begitu, sampai akhir, tidak signifikan. Tidak berjumpa dengan signifikan. Tahu tak? Signifikan apa, Sri? Jawapan yang munasabah. Kecocokan. Ini nak sebut susah. Jadi tidak cocok, Pak. Pendapatan begini. Sedangkan isteri begini, anak begini, kereta begini, itu, ini. Jadi, last sekali tidak cocok. Nah, Walid mana tahu pada tanya. Macam mana? Walid mana tahu? Allah punya kerja, Walid mana tahu. Nah, kalau dia orang tahu keadaan sekarang, pondok, perbelanjaan, begitu begini, Walid ingat lagi dia orang pening. Mau cari signifikan. Faham tak? Nah, Walid sendiri pun pening juga. Dalam keadaan kita tidak ada duit, tiba-tiba ada orang datang mau belajar, tidak ada duit. Anak kawan Walid, itu moto yang kamu orang tengok itu. Walid bukan beli, dia kasih motonya. Walid bagi duit untuk dia belajar saja. Faham tak? Nah, oleh kerana bukan Walid beli, berarti bukan hak mutlak Walid. Nah, kamu orang jangan minta pinjam. Sebab itu Walid tidak kasih anjung naik. Bukan hak Walid, bang. Walid menganggap hak budak itu. Dia bagi motonya. Walid bukan puja beli. Walid mau kasih dia duit pergi belajar. Kerana dia tidak cukup duit mau belajar. Tahu tak? Nah, Walid kasih dia duit. Duit zakat yang orang kasih Walid terhimpun. Walid kasih dia. Walid sendiri berfikir macam tidak layak untuk makan duit zakat saja. Nah, terfikir begitu, Pak. Kenapa layak makan duit zakat? Walid kaya sudah, Pak, kan? Aku tidak kaya lagi kah? Kan, Jul? Kaya sudah, baduh. Anakku lebih dari kamu orang semua. Nah, campur kamu orang lagi. Sudah berapa anakku? Kaya sudah aku. Kan? Harta orang semua hartaku. Nah, tapi aku tidak memandang harta orang. Pandang harta Allah Subhanahu Wa Taala, begitu kan? Okey. Sementara kamu tidak mengetahuinya, ai memahaminya. Nah, mungkin saja orang lain tidak paham. Kamu orang pun tidak paham apa yang Walid fikirkan. Begitu kan? Nah, dan kamu orang pun tidak bertanya. Anak-anak Walid pun tidak bertanya, apa? Isteri-isteri pun tidak bertanya. Cuma orang lain, adik-beradik saja yang bertanya, kenapa kau buat begini, kenapa kau buat begitu. Itu saja. Kan? Nah, okey. Katanya, sementara kamu, semuanya itu aku lakukan adalah demi kebaikan kamu semua. Sementara kamu tidak mengetahuinya, ai memahaminya. Andainya tidak diredai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, sekiranya tidak diredai oleh Allah Subhanahu Wa Taala, apalagi yang ada di situ. Faham tak maksudnya? Nah, sama saja. Jika besi kamu orang, nah, andainya kamu tidak mencari keredaan Allah Subhanahu Wa Taala, apalagi yang kamu cari. Betul kan? Nah, kalau mau seronok, bukan tempatnya di sini. Kalau mau happy-happy, bukan tempatnya di sini. Kita boleh happy dengan dasar kita. Kita boleh seronok dengan dasar kita. Faham tak? Nah, mau seronok dengan dasar lain, bukan tempatnya di sini. Begitu maksudnya. Kan? Walaupun kita duduk dekat dengan hak nyai, tapi hak nyai kita hak nyai yang dekat dengan Islam. Ini hak nyai kita. Belakang ini. Ada dua. Betul kan? Okey. Semuanya itu adalah kerana taat kepada Allah. Nah, Syekh Mursyid memberitahu muridnya, semuanya itu dia lakukan kerana taat kepada Allah. Maka kami juga menyatakan semua yang kami lakukan ini adalah kerana taat kepada Allah.
Dan kamu orang juga perlu menyatakan yang semua kamu orang lakukan ini adalah kerana taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Faham ke? Nah, bangkil jaga saja dia pondok laki-laki itu. Nah, kenapa? Kerana aku taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, Jul pun serupa, Mizi pun serupa. Yang lain-lain pun serupa. Kenapa kamu orang berada di sini? Kerana aku mau taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, sama saja. Kami mau taat, kamu pun mau taat, Walid pun mau taat. Nah, Syekh mursyid kita pun mau taat, muridnya pun mau taat. Nah, justru orang-orang yang mau melakukan ketaatan berarti tujuannya sama, matlamatnya sama. Faham tak? Nah, itu. Jika tidak katanya, jika tidak, apakah ada orang yang berakal yang melakukan ikatan di negeri ini dan bergaul dengan penduduknya, sedangkan di kalangan mereka telah merebak sifat riak, munafik, kezaliman serta banyaknya harta syubhat dan haram. Nah, maksudnya apa? Jadi dia kata, bilangnya semuanya itu adalah kerana taat kepada Allah. Jika tidak, nah maksud jika tidak di situ, jika tidak kerana taat kepada Allah Subhanahu wa taala, nah dia pun tidak mau berada di situ. Nah, di mana keberadaan Syekh Abdul Qadir Jailani rahimahullah ta'ala? Di Baghdad. Dia pun tidak mau berada di Baghdad. Kenapa? Karena tersebar sudah riak, munafik, kezaliman dan macam-macam hal di Baghdad itu. Sama saja kita di sini. Kalau tidak kerana taat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, Walid pun tidak mau berada di Bukit Selambau. Apa ada Bukit Selambau? Apa yang ada di Bukit Selambau? Walid tidak boleh berada di tempat lain tak? Walid selalu saja tengok apa ya? Tengok Facebook di New Zealand. Nak tanya mamamu. Walid tunjuk dengan dia isyok ya, rumah tepi sungai, gunung di belakang, rumah tepi sungai. Lepas tu ada padang rumput yang luas, mau belah kambing, mau belah lembu di situ. Nah, selalu saja aku tunjuk dia. Kadang-kadang bilang dia, aku mau lari ke New Zealand. Betul kan, Mak? Pernah tak? Nah, pernah cakap dengan dia, aku mau lari ke New Zealand. Dia bilang, nak ikut juga. Mamamu dikira mau ikut saja. Kalau dia bilang, pergilah, aku pergi seorang-seorang gua. Menikah seorang lagi di New Zealand. Okey. Allahu Akbar, ya Allah. Nah, semuanya itu adalah kerana taat kepada Allah. Jika tidak kerana taat kepada Allah, seperti mana Walid Sibak bilang tadi, Syekh mursyid kita pun bilang tadi, jika tidak kerana taat kepada Allah, dia tidak akan berada di Baghdad, membangunkan zawiyahnya, membangunkan madrasahnya. Faham tak? Demikian juga kami yang ramai-ramai kamu orang lihat membantu ini, menolong kita ini, sama-sama dengan kita ini, kami pun tidak berada di sini, melainkan kerana kami mau taat dan patuh kepada Allah. Dan boleh bilang tadi, apa yang ada di Bukit Selambau? Tidak ada apa kan? Lebih baik di KK. Kan Jul? Ada Tanjung Aru. Ada rombot di situ tempat kau wili-wili tu. Ingat ke? Ada jambatan Tamparuli. Tempat Anjung Wili tu. Kau ingat ke? Kau di mana yang kau sangkut kaki kau itu di mana, Rantau? Kau pun sangkut kaki juga kan? Di mana kau sangkut? Kota Marudu. Kau sampai Kota Marudu sana. Jauh bah. Ada lagi satu tempat, Manggatal. Kan? Nama tempat itu Menggatal. Yang masuk situ semua jadi gatal. Okey. Allahu Akbar. Jadi katanya, apakah ada orang yang berakal yang melakukan ikatan di negeri ini? Apa maksudnya? Maksudnya, adakah orang yang berakal duduk di dalam satu negeri ai tempat? Nah, dhabit itu dulu. Melakukan ikatan artinya mengikat dirinya. Melakukan ikatan ai mengikat dirinya di negeri ai tempat. Di negeri ai tempat ini, dan bergaul dengan penduduknya, bergaul ai bercampur dengan penduduknya. Sedangkan di kalangan mereka ai penduduk negeri ai tempat itu telah merebaknya sifat riya,
Telah merebaknya sifat ai penyakit. Telah merebak sifat ai penyakit riya, munafik, kezaliman serta banyaknya harta syubhat dan haram. Nah, pertanyaannya mudah saja. Apakah orang yang berakal boleh tinggal di suatu tempat yang di dalamnya merebak penyakit, khususnya penyakit rohaniah yang dia bilang di sini, khususnya riya, munafik, nah kezaliman, nah terjadi sudah penyakit jasmania, serta banyaknya harta syubhat dan haram. Faham tak? Justru orang yang boleh tinggal di tempat yang merebaknya penyakit ini adalah orang yang tidak berakal. Fahaman dasarnya begitu kan? Fahaman dasarnya paham tak? Fahaman dasarnya begitu paham tak? Nah, itu fahaman dasar. Jika kita berakal, nah kita tidak boleh tinggal di tempat yang merebaknya penyakit. Sama ada penyakit rohania maupun penyakit jasmania. Nah, jika kita berakal. Tetapi dalam pada kita berakal itu, kita terikat yang lebih besar daripadanya, iaitu perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faham tak? Faham tak? Nah, kerana kita terikat dengan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala, walaupun berbagai penyakit ada di situ, penyakit rohaniah, penyakit jasmaniah berada di situ, nah tetap kita tetap kita terlibat dengan sesuatu yang menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faham tak? Nah, contohnya pondok kita. Nah, walaupun keliling kita penuh ragam, bermacam-macam ragam penyakit, kan? Tapi kita taat, kerana taat dan patuh kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita berada di sini. Jika tidak berada di sini pun, kamu orang berada di tempat-tempat lain, gitu kan? Nah, sama saja. Asal saja dalam keadaan mau taat dan mau patuh kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Boleh faham kah? Nah, begitu. Nah, Walid kenapa berada di Bukit Selambau ini? Nah, Walid kasih tahu kamu orang. Di Terengganu ada seorang sahabat Walid namanya Haji Ahmad Yusuf namanya. Memang kenal Walid, memang kawan baik. Dia mau kasih tanah orang tuanya, mau wakaf dengan syarat Walid mau duduk di sana. Walid mau duduk di sana di Dungun Terengganu. 16 relungka 16 ekar, Walid pun tidak ingat sudah. Dengan syarat Walid perlu tinggal di sana. Tinggal di sana, dia buat rumah, kemudian bangunkan pondok di sana. Dia mau wakaf tanah. Nah, Walid tidak mau. Di sini di Durian Burung. Durian Burung jalan nak pergi ke Thailand. Pintu baru Thailand. Pintu masuk ke Thailand. Tepi jalan saja. 6 ekar. 6 ekar. Ada durian sudah. Tanah yang ditanam durian, musang king, apa king semua ada di situ. Pun mau wakaf, mau kasih Walid. Walid dengan syarat Walid mau duduk di situ saja. Walid mau duduk di situ, buka pondok di situ, dia orang wakaf. Nah, Walid tidak mau, tetap di Bukit Selambau, walaupun kena beli tanahnya. Kenapa? Walid ada tujuan sendiri. Walid ada alasan sendiri. Dan semua tujuan dan alasan itu tidak lain adalah kerana aku taat dan patuh kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faham kah? Nah, begitu juga syekh kita. Kenapa dia tinggal di Baghdad? Sedangkan kota Baghdad itu sudah tercemar pada ketika itu dengan hal-hal yang dia sebutkan. Nah, kerana dia taat dan patuh kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jelas kah? Kenapa kamu berada di sini? Sedangkan tempat ini penuh dengan kemiskinan. Hari-hari kita makan ikan masin saja. Kenapa, Fas? Kau jawab dulu. Kerana apa? Oh, kerana kau mau taat pada Allah SWT. Bagus, Pak. Alhamdulillah. Okey. Betulkah kita makan ikan masin saja, Jul? Kau tipu, Pak. Kemarin tadi saja aku lihat kau makan ayam sambal. Bukan? Nah. Semalam kau makan sup daging. Kau bilang makan ikan masin saja, Jul. Aduh. Okey. Begitu ramai orang yang mengingkari nikmat-nikmat Allah. Nah, mudah-mudahan kita tidak termasuk orang yang mengingkari nikmat Allah, ya.
Nah, andai kita tersilap, kita mohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Kadang-kadang kita pun tidak sedar pada nikmat Allah Subhanahu wa taala yang begitu banyak kepada kita, syukurnya kurang. Nikmatnya banyak, syukurnya kurang. Nah, jauh lebih daripada itu kita mengingkarinya. Padahal ia menjadi nikmat kepada kita, kan? Dan menggunakan nikmat itu untuk melakukan perbuatan maksiat dan kezaliman. Allah. Begitu ramai orang. Bilangnya begitu ramai orang. Nak menunjuk lebih ramai yang melakukan, yang mengkufuri atau yang berbuat maksiat dan kezaliman daripada taat. Itu maksudnya. Kan? Nah, hal ini, fakta ini kita perlu setuju saja. Di mana-mana pun. Yang taat itu sedikit. Nah, yang bermaksiat dan zalim itu banyak. Di mana-mana pun. Malahan katanya, ramai pula orang yang lemah di rumahnya. Ada juga ramai orang yang lemah di rumahnya. Dan menjadi orang yang bertakwa di kedainya. Manakala di rumahnya ramai orang-orang yang lemah. Nah, maksudnya perempuan, maksudnya wanita. Nah, ramai di rumahnya perempuan, ramai di rumahnya wanita. Ini golongan-golongan lemah yang perlu diberikan perlindungan. Nah, maksudnya begitu. Kan? Dan menjadi orang yang bertakwa di kedainya. Nah, di kedainya itu berarti tempat terbuka. Kedainya tempat terbuka. Nah, di rumahnya dia tidak peduli. Kan? Dia tidak menjaga orang-orang yang lemah di rumahnya. Nah, di kedainya tempat terbuka. Nah, dia macam orang bagus saja. Warak saja. Nah, itu. Ini satu keadaan. Ini bilang penyakit nifak, penyakit munafik. Sebagai gambaran kepada penyakit munafik. Ada pula orang-orang yang etis. Ada pula dalam begitu ramai orang, ada pula yang etis. Etis artinya orang yang tidak mempercayai agama. Nah, itu secara mudah ya. Definisi mudah, etism. Etis adalah pemikiran tidak mempercayai agama. Nanti kita belajar tentang macam mana pemikiran etis ini. Jadi bahasa mudahnya, ada pula orang yang etis, tidak mempercayai agama. Kalau ikut teks Arabnya, dia tidak terjemahkan dengan etis. Etis ini terjemahan. Diterjemahkan dengan etis. Kalau terjemah Melayunya adalah, ada pula orang yang tidak mempercayai agama. Nah, itu maksudnya. Kenapa tidak mempercayai agama? Maksudnya dia tidak mengikut agama. Ya kan? Nah, agama bilang haram, dia halal-halalkan saja. Agama bilang berdosa, nah itu dia buat saja. Fahamkah bangkit? Agama bilang haram. Nah, itu yang dia beratur-atur lagi. Walaupun lebay di atas kepala, Bang Mangkil kan? Nah, kau pun ada pengalaman itu kan, Bangkil kan? Nah, beli nomor rekor. Contoh. Itu, kan? Nah, di mana-mana saja bangkil, bukan tempat kau saja, di sini pun ada. Labai di atas kepala, beratur dia beli nombor rekor. Nah, di situ gambaran etism melekat di kepalanya. Kan? Mengaku beragama tapi tidak mengikut agama. Itu. Okey. Katanya ada pula orang-orang yang etis, tidak mempercayai agama dalam minumannya. Berarti meminum arak. Dalam minumannya berarti meminum arak. Nah, banyak minum arak sudah. Nah, ini di kalangan orang Melayu juga, Bang. Kalau musim-musim perayaan India kah, Cina kah, nah, ramai saja orang-orang Melayu yang minum arak. Nah, Walid pun pernah jumpa sudah. Jatuh dalam parit. Walid tolong, Bang. Lalu itu Walid berulang balik ke sini. Bukit Telambau. Sungai Lalang, Bukit Telambau. Jumpa dalam parit itulah, dekat apa nama di situ? Sungkup. Bukan Sungkup, situ apa? Jalan nak pergi Bukit Telambau, jalan nak balik Sungai Lalang belah tu apa? Sungkup Para. Sungkup Para di situ, Bang. Lepas itu jumpa dalam parit.
Dari jauh lihat nampak lampu dalam parit. Rupanya dalam parit, jatuh parit sudah. Tolong dia tarik ni, motor tak boleh naik, tinggal macam tu saja. Tarik dia naik, hantar sampai rumah. Tidak mau sebut rumahnya. Tapi sekitar-sekitar ini juga, Pak. Tanya, kenapa jatuh parit? Bilang, minum lebih sikit. Allah. Walid pun rasa tersilap sudah. Tidak, biar dia mati saja di situ. Saya terfikir begitu, Pak. Kan? Antar sampai pulang. Rupanya dia minum lebih. Baru terfikir masa itu Raya Cina. Cina Raya dia yang mabuk lebih-lebih. Itu minum arak. Nah, ramai sudah yang minum arak. Sekarang pun. Ya kan? Sama ada langsung maupun tidak langsung. Apalagi? Mengaku seorang yang jujur. Begitu juga mengaku. Nah, ini kemunafikan ya. Kita bilang sudah tadi kemunafikan. Mengaku seorang yang jujur dalam jabatannya. Jabatannya pekerjaannya. Jabatan bahasa Indonesia ya. Ini terjemahan ini ada pengaruh bahasa Indonesia. Mungkin dia terjemah dari bahasa Indonesia kepada bahasa Malaysia. Jabatan itu maksudnya pekerjaannya. Mengaku sebagai seorang yang jujur padahal tidak. Padahal zalim. Ini semua kemunafikan yang tersebar luas. Nah, kita berada di situ. Kita berada di dalamnya. Mursyid kita Maulana Abdul Qadir Jailani rahimahullah ta'ala juga menceritakan dia berada di dalamnya. Ketika di Baghdad pada masanya. Dan kita pun berada di dalamnya. Pada masa kita, sekitar kita dan pada masa kita. Nah, kita pun begitu juga kan. Kita berada di kalangan orang-orang yang mungkin munafiknya, mungkin zalimnya dan sebagainya. Dan kita tidak dapat lari daripada hal-hal sebegitu. Dan kita tetap perlu berada di keadaan itu. Kenapa? Kerana kita taat dan patuh kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Faham tak? Nah, jika tidak kerana taat dan patuh kepada Allah, Walid pun tidak bangunkan pondok. Faham tak? Walid pun tidak bangunkan pusat pengajian seperti ini. Nah, sekarang kami merangkakan begini ke depan begini. Nah, kami atur saja. Okey. Seandainya bukan kerana adanya hikmah. Seandainya bukan kerana adanya hikmah, yakni kebijaksanaan. Hikmah dengan kebijaksanaan. Nah, kita terjemah. Kita sudah terjemah ya perkataan hikmah. Hikmah itu antara lain adalah mengetahui sebab dan akibat. Nah, itu bilang hikmah. Dan orang yang mengetahui sebab dan akibat itulah orang yang bijak. Nah, tahu dia. Sebab ini kalau kita buat ini akan jadi begini. Kalau kita makan ini akan jadi begitu. Nah, tahu dia. Nah, itu orang yang bijak. Orang yang tahu jika dia bersedekah misalnya, ya kan? Tidak akan mengurangkan hartanya, bahkan menambah-nambah hartanya. Nah, itu orang yang bijak. Tahu dia sebab sedekah itu menambahkan harta. Akibatnya menambahkan harta. Faham tak? Nah, itu maksudnya. Tahu dia jika berdosa, apa akibatnya. Nah, orang yang mengetahui sebab akibat, nah itu dipanggil ahli hikmah. Sebab itu di sini pun dia terjemahkan kebijaksanaan. Nah, bijaksana itu terkait dengan hikmah. Seandainya bukan kerana adanya hikmah, nah bilang kebijaksanaan, kita bilang sebab akibat itu tadi. Seandainya bukan kerana adanya hikmah, sebab dan akibat. Nah, kalau sebab dan akibat kita pakai apa? Nah, sebab kita buat begini, orang dapat petunjuk Allah Subhanahu Wa Taala. Kita menjadi sebab kepada tersebarnya hidayah Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, kita fikir begitu kan? Nah, Walid fikir begitu, Pak. Okey. Nescaya akan aku utarakan kepadamu mengenai apa yang ada di rumahmu, bilangnya. Apa maksudnya di sini? Dia bilang, jika tidak atau bukan kerana adanya hikmah, sebab akibat. Nah, nescaya akan aku utarakan kepadamu. Utarakan maksudnya apa? Sampaikan. Jangan sampaikan kepadamu mengenai apa yang ada di rumahmu. Nah, jadi maksud syekh, maksud mursyid kita, jika tidak sabit dengan perlunya bijaksana, nescaya aku kritik saja apa yang ada di rumahmu. Itu apa maksudnya. Faham tak? Jelas kan? Nah, bukan apa yang ada di rumah saja.
Nah, kritik juga pada dirimu sendiri. Kau munafik, kau mungkin begini, kau fasik. Nah, dia akan kritik begitu. Tapi perlunya hikmah, perlunya bijaksana, maka dia tidak menyebutnya secara terbuka. Paham kah? Nah, sama saja, Pak. Kalau kita di sini pun sama saja. Jika tidak kerana aku mau mendidik, nah ada yang kuhalau pulang, Pak. Di antara kamu orang. Nah, jujur saja. Dengan tanya Pak Haji Jaafar, tanya kami mesyuarat saja. Jika tidak kerana mendidik, nah itu terkait dengan hal yang kita sebutkan di sini. Mendidik itu bukankah sebahagian daripada kebijaksanaan? Betul kan? Nah, jika tidak kerana mendidik ataupun hikmahnya mendidik, nah ada orang yang terpaksa pulang, aku suruh pulang sudah. Tiketnya aku tidak beli, kau beli sendiri, Pak. Datangnya aku kasih tiket, pulang pun aku mau kasih tiket kah? Nah, tapi sabar, kami pikir lagi, mudah-mudahan kita dapat mendidik, Kamu orang tanya apa? Pak Cik Jaafar ada. Mana Ayah Ahmad? Ayah Ahmad pun ada. Nah, tanya apa? Tadi tidak sabar lagi kau Walid ni. Sabar kan Jul kan? Nah, sampai-sampai kalau mau menikah pun aku mau kasih duit, Pak. Begitu, Pak. Tapi aku suruh kau menikah, kau tidak mau menikah, Jul. Bangkil pun aku suruh menikah, tidak mau menikah. Aku pun heran juga, Pak. Okey. Tetapi katanya, aku mempunyai beberapa dasar. Aku mempunyai beberapa dasar, prinsip. Jadi dia pun tidak terus-terus bercakap begitu. Melainkan dengan bijaksana mendidik saja murid-muridnya. Mendidik saja ahli-ahli madrasahnya. Tetapi aku, kata Syekh ya, aku mempunyai beberapa dasar, prinsip yang memerlukan bangunan. Nah, bukan bangunan di situ, terjemahannya bangunan. Yang memerlukan susunan rapi. Bukan bangunan di situ. Yang memerlukan susunan. Jadi prinsip yang tersusun. Nah, macam boleh kasih tahu kamu orang sudah. Itu di antara susunan kita. Apa? Jika pembelajarannya, kita ada 3 tahap, kita ada 3 susunan. Pertama dasar, kedua daras, dan ketiga kajian kitab. Nah, begitu cara kita. Kan? Supaya kita sampai kepada matlamat. Matlamat apa? Matlamat berilmu. Nah, begitu. Kalau dari segi ilmunya, nah kita susun sudah. Pertama namanya ilmu sumber, kedua namanya ilmu dasar, dan ketiga namanya ilmu alat. Itu kan? Nah, kita tersusun rapi begitu. Nah, semua itu bilang susunan, dan itu menjadi prinsip kita. Faham kah? Nah, prinsip ini mungkin kamu orang pergi ke tempat lain, nantinya prinsipnya lain. Faham? Nah, kamu orang pergi ke pondok sekian-sekian misalnya, belajar di sana. Nah, nanti prinsipnya tidak sama. Kerana prinsip itu dibina berdasarkan kepada hikmah, berdasarkan kepada kebijaksanaan majlis itu. Faham tak? Nah, Walid bina prinsip itu dan bina dasar itu sesuai dengan kamu orang yang masanya 4 tahun. Begitu kan? Berdasarkan kepada fakta-fakta yang ada. Nah, walaupun kita sebenarnya gagal sudah dari sudut kamu orang punya pengetahuan ketika di sana, datang ke sini. Kita di sini sambung begini. Nah, kita gagal sudah dari sudut itu. Tapi tetap kita sabar menjalankan dasar dan susunan yang telah kita ada. Faham tak? Nah, begitu. Okey. Jadi begitu juga mursyid kita Maulana Syekh Abdul Qadir Jailani rahimahullah ta'ala membangunkan madrasahnya. Membina dan menginsankan manusia. Sama saja. Jadi katanya, tetapi aku mempunyai dasar, prinsip yang memerlukan susunan. Dan beberapa orang anak yang memerlukan pendidikan. Nah, di dalam itu ada beberapa orang anak. Nah, kalau Walid pun sama saja, ada beberapa orang anak yang memerlukan pendidikan. Nah, selama mana kamu orang perlu, nah Walid mengajar saja. Begitu kan? Nah, sehingga Makil kata Walid, aku tidak perlu lagi, Pak. Nah, silakan, Pak.
Mau ke mana kau? Aku mau pulang sudah. Mau buat apa? Menikah. Silakan. Begitu. Fas pula pun bilang sama Bashir Ahmad, tunggu aku sudah Walid, aku mau pulang. Silakan. Begitu saja. Faham tak? Tidak ada yang memaksa-maksa, menengah-nengah begitu kan? Selama kau berada di dalam prinsip kita, jalan saja. Okey. Seandainya aku membukakan sebahagian daripada rahsia yang ada padaku. Ini seorang guru berbicara. Mursyid Maulana Abdul Qadir kita, mursyid kita Maulana Abdul Qadir Jalani rahimahullah ta'ala berbicara. Bilangnya, seandainya aku membukakan sebahagian daripada rahsia yang ada pada aku. Apakah seorang guru itu mempunyai rahsianya? Iya. Ini hal yang kamu orang perlu sedar. Namanya seorang guru, maka padanya ada rahsia. Rahsia berkaitan dengan muridnya. Ini nanti kamu orang akan tahu. Ketika kamu orang berada di posisi seorang guru, kamu orang pun akan tahu. Okey? Maka ia akan menyebabkan berlakunya perpisahan antara aku dengan kamu semua. Jika aku bukakan rahsia itu kepada kamu orang akan lari. Tidak ada terasa mau tanya ke? Rahsia apa? Kerana setiap guru, dia akan melihat keburukan untuk diperbaiki. Itu dasar. Setiap guru, mereka akan melihat keburukan yang ada untuk diperbaiki. Faham tak? Kalau demikian, berarti aku melihat keburukan kamu orang semua. Faham tak? Aku tahu keburukan kamu orang semua. Apa keburukan? Aku tahu saja. Tugasku bukan bercakap keburukan kamu orang, tapi tugasku adalah memperbaikinya. Begitulah maksud mursyid kita Maulana Abdul Qadir Jalani rahimahullah ta'ala. Yang datang kepadanya, datang ke madrasahnya, macam-macam manusia. Dan dia melihat saja keburukan-keburukan itu. Tetapi dia tidak mengkritik keburukan-keburukan itu. Sebaliknya dia berusaha memperbaiki keburukan-keburukan itu. Itu baguru. Faham tak? Faham tak? Sebab itulah kata para ulama, nanti kamu orang jumpa di dalam kitab-kitab, kata para ulama, hak seorang guru lebih besar daripada hak seorang ibu bapa. Hak seorang ibu bapa melahirkanmu dan memberi nafkah makanan kepadamu sehingga kau dewasa. Tapi hak seorang guru menuntunmu sampai ke syurga, memperkenalkan dengan Tuhanmu dan sebagainya. Faham tak? Kerana itu. Okey, dan Walid berpegang dengan kalau inilah falsafahnya Maulana Abdul Qadir Jalani rahimahullah ta'ala, sesungguhnya kami telah dibentuk dan dididik oleh syekh-syekh kami dengan falsafah ini. Mendidik, membentuk, lebih baik daripada mengkritik. Faham tak? Itu. Okey. Jadi katanya, seandainya aku membukakan sebahagian daripada rahsia yang ada padaku, yang aku tahu. Yang aku berarti mursyid kita Maulana Abdul Qadir Jalani rahimahullah ta'ala. Dan yang aku, mungkin kita sendiri pun tahu rahsia kita kan. Walid tahu saja. Walid tidak kritik tentang itu. Kenapa? Karena Walid mau memperbaiki. Bilang sudah Walid pada kamu orang, yang berlalu biarkan berlalu. Kau terlibat dengan apa sekalipun, nombor ekor kah, nombor kepala kah, nombor kaki kah, nombor apa kah, biarlah berlalu itu semua. Perbaiki diri kita. Ada pula di situ yang terlibat dengan gam. Lupakan semuanya itu. Kita perbaiki diri kita dan sebagainya. Begitu kan Mizi kan? Sisi lain, kita yang dengar semua orang, kami pun ada mungkin kesilapan kami begitu begini, kami akan memperbaikinya. Begitu. Faham tak? Setiap kita berusaha untuk memperbaiki diri kita. Tidak ada yang sempurna. Kalau Walid bilang Walid sempurna, Walid salah sudah. Tidak ada yang sempurna, melainkan yang ada mestilah kita memperbaiki diri kita. Begitu. Okey.
Aku amat memerlukan dalam menghadapi semua ini. Sedangkan aku berada di dalamnya kekuatan para nabi dan rasul. Katanya aku amat memerlukan. Aku amat memerlukan. Apa yang dia memerlukan? Nah, yang dia perlukan adalah yang kita sebutkan tadi, dasar prinsip tadi ya. Bukan mengkritik, sebaliknya mendidik, memperbaiki. Nah, itu dasarnya. Nah, aku amat memerlukan kamu mau dhabit apa? Prinsip atau dasar. Dasar atau prinsip yang tadi itu. Yang kita sebut di atas itu. Beberapa dasar itu. Aku amat memerlukan prinsip atau dasar dalam menghadapi semua ini. Dalam menghadapi semua ini apa? Yang kita sebutkan tadi, begitu ramai yang mengingkari nikmat-nikmat Allah. Kita berada di dalam keadaan manusia yang begitu ramai mengingkari nikmat-nikmat Allah. Nah, mungkin jahil dan sebagainya, itu istilah-istilah yang mendekati. Kan? Nah, kita sedang berdepan dengan keadaan itu. Nah, kerana itu katanya aku amat memerlukan prinsip atau mendasar tadi dalam menghadapi semuanya ini. Semuanya ini begitu ramai yang mengingkari nikmat-nikmat Allah yang kita sebutkan tadi. Sedangkan aku berada di dalamnya kekuatan para nabi dan rasul. Sedangkan aku bergantung, aku berada di dalamnya bergantung dengan kekuatan para nabi dan rasul. Nah, sama saja kita bergantung dengan kekuatan para nabi dan rasul. Kenapa? Kerana kita niyabatan anin nubuwah an hirasatid din wa siyasatid dunya bih. Nah, itu prinsipnya. Belajar sudah semua orang kan? Niyabatan anin nubuwah an hirasatid din wa siyasatid dunya bih. Nah, apa maknanya? Mizi, kuatkan sikit suara kau macam jantan. Pandai Pak Mizi, boleh menikah sudah. Jadi mertua yang ada itu macam mana? Kau tidak mau mengaku pula berdia makil. Okey. Aku memerlukan kesabaran katanya. Aku memerlukan kesabaran yang dimiliki oleh orang terdahulu. Ini katanya, kata Syekh, mursyid kita Maulana Abdul Qadir Jalani, dalam menjalankan madrasahnya, pendidikannya, tarbiyahnya, dia pun memerlukan kesabaran. Sama saja, kalau walid pun memerlukan kesabaran dalam mendidik siapapun. Sama saja, kamu orang yang belajar pun memerlukan kesabaran. Ada kalanya dengar walid marah-marah saja, begitu kan? Betul tak? Nah, ada kalanya walid perlu marah, namanya guru. Nah, ada kalanya walid perlu bebel-bebel, ada kalanya walid perlu begitu, perlu begini. Ya kan? Ada kalanya walid bertanya tapi tidak dijawab sampai sekarang. Buat diam-diam saja. Jangan pecah tembelang mah. Diam-diam semua kita. Walid lupa sudah. Nah, kamu orang fikir walid lupa. Padahal walid fikir nampak saja bah dia orang ni tidak mau kutanya, biar saja. Sekali ku himpun 10 soalan kamu orang tidak boleh jawab, nah makan pun berak cirit, kamu orang tahu kah? Jadi hati-hati. Walid kamu orang ini walaupun otaknya sekerap, tapi dalam sekerap itu ada berlian, kamu orang tahu kah? Nah, sebab itu panggil brilian. Terjemah dari berlian. Okey. Aku memerlukan kesabaran yang dimiliki oleh orang yang terdahulu. Nah, sama saja. Jadi di sini orang bilang apa ya? Model, mengambil model, kan? Nah, walid perlu model orang terdahulu. Kalau mereka membangunkan sebuah madrasah, bagaimana keadaannya? Nah, kita bina model itu. Dan perkara yang paling besar dalam model itu adalah kesabaran. Yang namanya guru perlu sabar, Pak. Sama saja mursyid kita Maulana Abdul Qadir Jalani rahimahullah taala. Dia membuka madrasahnya pada tahun 480 Hijrah, bermula di ketika itu. Nah, dia juga perlu sabar, Pak. Datang macam-macam orang. Sama saja walid pun perlu sabar. Dan kami-kami yang terlibat dengan madrasah ini semuanya perlu sabar. Faham kan?
Sabar saja Jul. Nah, kamu orang pun belajar sabar juga, Pak. Jangan tidak sabar. Di luar sana ramai saja yang memanggil-manggil, menggamit-gamit kita untuk jadi macam-macam kan. Nah, Walid tahu Pak, Komek ajak kamu orang pergi duduk dengan dia di Selangor sana, jadi guard, jadi security. Nah. Dengan perempuan dia sembang dengan siapa? Komek sembang dengan siapa? Tiada sembang dengan kamu orang kah? Nah, kalau ada sembang dengan kamu orang, pergi bah ikut dia jadi security. Nah, sampai Kuala Lumpur sana kau pun tukar bah jadi peragawati, apa? Modeling. Tengok-tengok Atul dengan Fas jadi modeling. Modeling sabun. Jadi katanya aku memerlukan kesabaran yang dimiliki oleh orang yang terdahulu. Nah, kalau sisi Walid lihat sungguh. Walid melihat dengan mata kepala Walid sendiri bagaimana guru kami begitu sabar dengan muridnya. Nah, Walid antara murid yang nakal, terjumlah nakal. Nah, dia sabar saja. Kan? Nah, mau ceritakan nakal Walid apa? Nah, bagus pada kamu orang 10 kali ganda. Itu saja. Dia kajul. Kau mau tahu saja Mizi. Aku tidak main bah itu ayam ikan-ikan laga itu. Itu sekali saja. Itu kesilapan teknikal bah. Salah memahami hujah. Kupikir harta orang kafir boleh ambil saja, rupanya salah. Nah, itu kesilapannya. Okey. Katanya semenjak Nabi Adam hinggalah masa kini. Jadi itulah belajar tentang kesabaran orang-orang terdahulu semenjak Nabi Adam alaihissalam sampailah masa kini. Nah, masa beradanya Syekh dan mungkin bawa kepada kita masa keberadaan kita. Nah, semua kita perlu melihat bagaimana orang bersabar dalam mendidik. Nah, itu. Jadi kita pun perlu bersabar dalam mendidik. Sabar saja. Kerenahnya begitu, kerenah begini, macam-macam hal bah. Nah, itu baru 12 orang. Yang namanya kamu orang 12 orang. Nah, kalau 20 orang macam mana? Kalau 30 orang macam mana? Nah, Ustaz Ma'il cerita dengan Walid, dia pun pening. Sampai-sampai bulan 12 dia mau hantar balik semua kah? Betul kah? Nah, Walid dengar begitu bah. Sampai bulan 12 ini saja. Dari semua budak-budaknya dia mau hantar balik. Hantar balik Sabah. Dia mau hantar, Alhamdulillah. Walid fikir-fikir dia sendiri, mereka sendiri yang akan cari duit untuk balik. Wallahualam. Walid tidak mau campur bah. Dia orang tanya-tanya Walid saja selalu. Okey. Aku memerlukan kekuatan Tuhan katanya. Selanjutnya aku sama ada Syekh mursyid kita Maulana Abdul Qadir Jalani rahimahullah taala dan mungkin Walid di situ dan mungkin kita semua bah, memerlukan kekuatan Tuhan. Artinya memerlukan kekuatan Allah Subhanahu wa taala. Wa ma qadarullah haqqa qadri. Tidak ada kekuatan yang besar melainkan kekuatan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu yang kita perlukan. Semua orang. Kenapa? Karena kita tidak ada daya, tidak ada upaya melainkan dengan pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Karena pertolongan Allah kamu orang berada di sini. Karena pertolongan Allah Walid berada di sini. Karena pertolongan Allah Walid membangunkan semua ini. Karena pertolongan Allah Subhanahu wa taala Walid tidak berfikir seperti mana orang-orang dunia berfikir. Faham tak? Karena pertolongan Allah Subhanahu wa taala Walid berfikir mau mendidik. Karena pertolongan Allah Subhanahu wa taala Walid wakafkan diri untuk pendidikan ini. Nah, itu saja, ringkas. Nah, kau mau kasih apa Walid tidak mau. Mau kasih untuk pondok saja. Betul kan? Ada orang telefon mau kasih Mercedes pula Pak dekat Walid sekali lagi. Pagi tadi. Maukah? Nah, kau mau, tapi itulah fitnah yang besar akan jadi kepada pondok kita. Jangan bagi. Jangan sekali-kali. Sebab kita belajar pengalaman yang lepas. Dia akan jadi fitnah. Kita jual pun jadi fitnah, kita pakai pun jadi fitnah. Baik kita pakai hak buruk yang ada ni. Mampu kita pergi repair. Itu kita jalan. Tu ya, itu ada. Okey. Kemudian kata musannif, wahai hamba, ya Allah katanya doa. Ya Allah,
Aku berharap kepada perlindunganmu, pertolonganmu dan redamu. Amin ya Rabbil Alamin. Nah, kalau mursyid berharap begitu, kita juga berharap begitu, Pak. Harap kepada perlindunganmu, perlindungan Allah SWT. Apalagi misi. Nah, sama saja. Misi Syekh, mursyid kita dengan misi Walid di sini, dengan misi kamu orang, sama saja. Kita terlibat dengan pendidikan. Kita terlibat dengan tarbiyah. Nah, itu misi kita kan? Nah, jika itu misi kita, kita sangat perlu kepada perlindungan Allah Subhanahu wa taala daripada kesalahan-kesalahan, kesilapan-kesilapan. Begitu juga fitnah-fitnah yang mungkin terjadi. Jangan main, terjadi banyak fitnah sudah. Ya kan? Nah, kita takut hal-hal sebegitu. Kan? Cuma kita pun terjadi juga fitnah, cumanya hal ini tidak sempat jadi besar. Terjadi daripada ain, yen. Nah, Walid tidak cerita dengan kamu orang saja. Tapi dia ada bercakap dengan orang. Orang itu sampaikan kepada Walid. Mau tanya betul kah? Walid cakap ringkas saja. Kau bercakap dengan orang gila, kau ambil pandangan orang gila, kau pun akan gila. Nah, dia faham sudah. Nah, kalau Walid tidak bercakap begitu, nah tersebar fitnah ini, nah buruk kita semua. Faham tak? Okey. Kemudian kata musannif, wahai hamba, ai hamba Allah Subhanahu wa taala. Nah, di sini bermula pelajarannya. Kamu bukan diciptakan untuk kekal dan bersenang lenang serta bergembira ria di permukaan bumi. Nah, teks itu kamu orang makingkan. Bermula daripada teks itu biar ada di fikiran kita sebagai benih. Nah, nanti kita cambahkan dia. Kamu bukan diciptakan untuk kekal. Teks ini kita faham, semua orang faham. Tidak perlu kepada tafsiran apapun. Faham saja. Nah, kamu bukan diciptakan untuk kekal dan bersenang lenang serta bergembira ria di permukaan bumi. Nah, tidak perlu uraian, bah. Semua kita faham saja. Maka oleh itu ubahlah apa-apa yang dibenci oleh Allah yang ada pada dirimu. Nah, ini pelajaran besar ini. Dasar besar ini. Maka oleh itu ubahlah. Jangan kau biarkan. Jangan kau belai-belai sesuatu yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala yang ada di dalam diri kita. Nah, itu maksudnya. Maka ubahlah apa-apa yang dibenci oleh Allah, apa-apa yang dibenci oleh Allah yang ada pada dirimu. Nah, itu misi pertama. Dhabit saja di situ atau marking saja pertama, misi yang pertama daripada pelajaran majlis kedua ini. Nah, ini yang akan jadi dasar dalam perbincangan majlis kedua. Okey. Jadi katanya, maka ubahlah apa-apa yang dibenci oleh Allah yang ada pada dirimu. Adakah dalam diri kita yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala? Adakah Bang Daniel? Apa Bang Daniel? Cuba bagi tahu yang ada pada diri Bang Daniel yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Abang Ustaz. Tak apa, jujur, tak apa, tak ada hal apa. Apa dia? Infak. Nifak. Betul mana ni? Ada. Kalau ada kena buang mana? Jangan bagi ada hak tu. Kita belajarlah dalam konteks ilmu, dalam konteks Futuhul Ghaib, hak tu nama dia kotoran, betul? Nah, jangan bagi ada kotoran rohaniah, kotoran rohaniah namanya tu. Jangan bagi ada kotoran rohaniah. Kenapa? Jika rohaniah kita kotor, maka kita gagal berinteraksi dengan Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan Allah Subhanahu wa taala sentiasa berinteraksi dengan kita hamba ni. Faham tu? Jelas kah? Itu. Nah, rantau pula lah, rantau. Kau adakah rantau apa yang dibenci oleh Allah dalam dirimu, rantau? Cuba kau cerita jujur-jujur. Berdosa dalam diam. Kau penuh sastra. Dalam diam-diam berdosa gitu kan? Allah, ya Allah. Nah, jadi kalau begitu jangan, karena itu juga terjumlah kotoran.
Meskipun sifatnya mungkin fasik, mungkin nifak dan sebagainya, gitu kan? Nah, yang namanya kotoran rohania, nah itu yang kita perlu buang. Nah, jadi kita bermula dengan, teks kita bermula dengan itu. Maka ubahlah apa yang dibenci oleh Allah yang ada pada dirimu. Nah, sebaliknya kita isikan diri kita dengan apa yang disukai oleh Allah. Nanti kita belajar dalam majlis kedua ini, apa yang Allah suka, apa yang Allah benci. Nah, semua itu kita akan belajar. Nah kan? Tinggal kita ambil isi saja. Nah begitu. Mana katanya menjadi keredaannya, begitulah. Supaya apa yang Allah Subhanahu wa taala benci itu kita ubah, kita buang dan sebagainya, dan bertukar menjadi keredaannya, menjadi keredaan Allah Subhanahu wa taala. Engkau telah menerima perintah untuk taat kepada Allah dengan ucapan. Nah, kita belajar sudah ini dalam dasar. Engkau telah menerima perintah Allah, perintah untuk taat kepada Allah dengan ucapan La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Yang maksudnya tiada Tuhan yang berhak untuk disembah melainkan Allah, dan Muhammad itu adalah pesuruh Allah. Bagaimanapun ucapan ini belum memberi arti apa-apa bagimu sebelum kamu melengkapinya dengan hal-hal lain. Makin ayat itu. Nah, kita ambil masa sikit ya untuk melihat kalimah yang kita sebutkan tadi, la ilaha illallah. Nah, kalimahnya bermula dengan asyhadu. Nah, Walid ajar sudah bahagi kepada 3 bahagian. Ya, harap masih ingat ya. Yang belajar-belajar itu masih ingat ya. Jangan lupa. Nah, asyhadu, kita tambahkan lagi satu maklumat yang telah kita ada. Nah, ini kaitannya. Nah, kaitan diri, ihsan terkait dengan diri kita, Islam terkait dengan agama, iman terkait dengan Allah SWT. Okey. Jadi perkataannya bermula dengan asyhadu. Asyhadu dengan makna aku bersaksi, begitu kan? Betulkah? Ini makna resmi yang kita pakai. Aku bersaksi. Nah, pada hakikatnya kau terjemah dalam bahasa apapun, kemudian diterjemah kepada bahasa kita sama saja, aku bersaksi. Ya? Dalam bahasa Indonesia pun aku bersaksi juga kan, saya Asri kan? Aku bersaksi. Nah, bersaksi. Perkataan yang dibahaskan ya, oleh para ulama kita Nusantara, bersaksi. Apa itu bersaksi? Nah, kita belajar sudah. Ada 2 bentuk persaksian. Campur lagi satu jadi 3. Ada 2 bentuk persaksian. Nah, bersaksi itu apa? Bersaksi, perkataan asalnya adalah saksi. Gitu kan? Kemudian masuk imbuhan ber. Saksi, perkataan asalnya saksi. Saksi. Kemudian di sini masuk imbuhan ber. Bilang bersaksi. Gitu kan? Nah, saksi itu apa? Belajar sudah nih. Mana ni? Mana ni pun belajarlah dulu, kita belajarlah dulu. Boleh ingat, boleh ajak apa hari apa, jam berapa, minit yang keberapa, saat yang keberapa. Termasuk kamu orang pun boleh ajar, ingat sudah, tahu sudah kan? Boleh ajar sudah. Nah, bersaksi itu apa? Saksi itu apa? Sebelum masuk kata kerja ber, perkataannya adalah saksi, masdarnya adalah saksi. Saksi itu apa? Yang kemudian kita sebut saksikan dan sebagainya kan? Nah, boleh bukan mengajar bahasa Melayu.
Adakah di mana Walid ajar sudah tu? Nah, lambat kamu menjawab, lambat bah kita berhenti mengaji ni. Baru kalang kabut mau cari bah. Itulah. Itu yang Walid marah-marah kamu orang tu. Itu yang Walid marah. Kalau tak marah lagi kamu orang tak peduli bah. Ha? Nah. Okey, boleh tulis saja istilah ini. Musyahadah dengan mukasyafah. Ini apa? Ha? Musyahadah dengan mukasyafah yang kamu orang belajar sudah ini apa? Apa orang tahu? Ha? Melihat itu apa? Nampak itu apa? Ya boleh bukan tanya melihat itu apa, kau bilang nampak. Nampak itu apa? Kamu bilang apa lepas itu? Nah, kau terperangkap dalam istilah sebenarnya. Nah, kalau kau bilang melihat itu adalah menyaksikan, salah kah? Melihat itu, nampak itu adalah menyaksikan, salah kah? Adakah salah? Ada di antara kita guru bahasa Malaysia kah? Nah, Walid tetap mengatakan tidak salah, Pak, karena Walid belajar begitu. Kau nampak, kau lihat, kau saksikan adalah satu hal saja. Jelas kah? Jadi bermakna saksi itu adalah musyahadah, saksi itu adalah mukasyafah. Cuma saksi yang musyahadah itu dibilang saksi musyahadah dengan akal, kita bilang kan? Musyahadah dengan akal. Akal ini mewakili mata kita, Pak. Kan? Mukasyafah dengan hati. Hati mewakili rasa. Dari mata membawa kepada rasa kita. Gitu kan? Itu maksudnya. Dan itulah bersaksi. Nah, boleh kasih dulu sebab selepas ini kita akan belajar tentang itu. Nah, itulah maksudnya bersaksi, yaitu kau menyaksikan dengan akalmu dari matamu masuk ke akalmu, kau menyaksikan dengan akalmu dan kau menyaksikan dengan hatimu. Menyaksi dengan akal bilang musyahadah, menyaksikan dengan hati bilang mukasyafah. Jelas kah? Nah, itu maknanya bersaksi. Asyhadu, aku bersaksi. Yang memberi makna aku, alif ini saja, Pak. Kan? Yang memberikan makna aku, alif saja, satu huruf saja. Dia bilang huruf mudhara'ah. Kan? Dhamir mustatirun ilaih. Betul? Betul kan ini? Itu ikut Walid mengaji 20 tahun, 30 tahun dulu tu. Kan? Okey. Asyhadu, aku bersaksi. Perkataan saksinya syahada, yusyahidu, syahidan, musyahadatan. Musyahadah tu. Betul? Itu yang kita sebut bersaksi tadi. Walid cuba mengerungkaikan makna bersaksi sebelum kita tengok teks. Sebelum kita ikut teks. Jadi kita ambil dasar ni dulu. Bersaksi, ini maksud dia. Dengan akal kita, dengan hati kita. Kalau dengan mata kita tetapi tak membawa kepada akal, tak membawa kepada hati, maka itu tidak dikaitkan dengan bersaksi. Nah, jika kita tidak bersaksi, berarti kita berbohong. Jelaskah? Nah, disitulah para ulama mengatakan, mulut mengucapkan dua kalimah syahadah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu Muhammadur Rasulullah, tapi yaqulu nabi al-sinatim, hanya setakat lidah, laisa fi qulubihim, tidak dengan hati. Nampak dah tu? Keterkaitan dia nanti. Boleh faham sekat tu? Dasar itu kita letak dulu dan kita berhenti di situ. Wallahu a'lamu bis-shawabihi au kama qala. Ada soalan yang perlu jawab kah?
Malam ni kita cuma berbincang tentang sikit tentang ini pelajarannya sebenarnya. Selebihnya kita berbincang tentang tentang Syekh, tentang mursyid kita Maulana Abdul Qadir Jalani, dan kita kaitkan dengan kita, itu saja. Jadi kita dapatlah pelajaran mudah-mudahan apapun. Amin ya rabbal alamin. Nah, ada pertanyaan kah? Ya, Bangkil, silakan. Kuat sikit, Bangkil. Kau tanya saja macam perempuan. Tanya saja macam perempuan. Tanya macam lelaki, Bangkil. Okey, teruskan. Macam mana? Macam ulang soalan kau. Fitnah, okey. Okey. Kalau kita terima jadi fitnah. Kalau kita jual apa jadi? Tetap fitnah juga apa? Bilang orang itu kita kasih kereta, dijual kereta kita. Nah. Jadi tetap buruk, faham tak? Walid ada pengalaman sudah. Hal ini berlaku kepada bukan pondok ini, pondok Walid yang kedua. Walid belajar pondok yang kedua di Keruh. Orang kasih kereta itu kepada guru. Guru tidak tahu sebenarnya anak-anak yang terima kereta itu. Bila anaknya terima kereta itu, jadi guru dalam keadaan tidak tahu, anaknya jual kereta itu, kasih duit kepada guru. Nah, guru yang tidak tahu apa-apa tiba-tiba menerima fitnah saja. Orang kasih kereta dijualnya, orang kasih kereta untuk pondok begitu begini. Itu maksud fitnah. Fitnah itu maksud sesuatu yang buruk daripada situ. Dia bilang fitnah. Nah, Walid tidak mau itu. Faham tak? Okey. Bagi orang sama saja, dia orang kasih kita kasih orang. Tengok, orang kasih dia kereta, dia kasih orang, belagak. Nah, orang bilang kita begitu kan. Tidak sedar diuntung. Nah, orang boleh bilang macam-macam, Bangkil. Kau faham tak? Sebab itu kita perlu jaga. Kalau jumpa anak dara orang pun kau jangan kenyit mata, Bangkil. Dia akan jadi fitnah besar, Tengok, budak pondok Ustaz Hamdan. Siapa? Si Akil tu. Apa dia buat? Kenyit mata pada anakku, bilang. Nampak tak? Jadi kita pantang sikit saja silap, benda itu akan diperbesarkan. Jadi sebab itu kita perlu jaga. Kalau kau berkenan dengan siapa-siapa, kasih tahu Walid, Walid minang untuk kau. Walid pantun-pantun saja jadi, insyaAllah. Kan? Okey, lain ada soalan kah? Kamu orang tidak ada soalan? Kedekut soalan kamu orang ya. Jaga, sampai satu masa Walid akan kedekut dengan jawapan. Mau tanya, mau jawab RM2. Lepas tu naik harga lagi RM5. Lepas tu naik harga RM10. Nah, kena satu malam 10 soalan, kaya sudah aku. Okey, tiada salah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadika as-salihin. Allahumma ihdina as-siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. Allahumma rabbana iftah bainana wa bain qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Allahumma a'inna 'ala dhikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم. أقم الصلاة.